Komandante Unidade Polísia Fronteira, Superintendente Polísia Cledes Belo, agradese ba Ministériu Interiór ne'ebé apoia ona ekipamentu balun hodi fasilita membru Unidade Polísia Fronteira nian ho di'ak iha fronteira. Kinta-feira, loron 7 fulan Marsu, tinan 2024, hanesan Komandante Unidade Patrullamentu Fronteira ba kompañia tolu, hanesan munisípiu Bobonaro, Suai, no mós RAEOA, nia hato'o agradesimentu ba Ministériu Interiór ne'ebé apoiu ona Unidade Patrullamentu Fronteira, UPF. No Unidade Patrullamentu Fronteira sente orgullu tanba bele hetan motorizada rua, kareta ida, inklui televizaun unidade 13, kompleta ho parabola, no sasán hirak ne'e membru UPF sira uza hodi halo movimentu iha fronteira. UPF, kompañia tolu atuál, husi Bobonaro, Suai, RAEOA. Hanesan komandante unidade, kualidade komandante unidade, agradese ba Ministru Interiór, ne'ebé tinan kotuk halo hela vizita ba postu sira iha liña fronteira, identifika katak UPF hala'o ninia knaar ou moto katak ha'u-nia sakrifísiu mak dedikasaun Estadu, sakrifísiu ne'e lubuk, ne'e interpreta ne'e lubuk ida. Atu ko'alia an husi liafuan sakrifísiu ne'e, mak Ministériu Interiór hamutuk ho Komandu Jerál, identifika nesesidade ne'ebé presiza urjente ba UPF, hodi garante seguransa iha liña fronteira. I ohin, loron 17 fulan Marsu nian, UPF orgullu simu motorizada rua, kareta ida, no televizaun 13 kompleta ho parabola. Sasán hirak ne'e utiliza ba UPF. La'ós ba komandante unidade, ba UPF. I atu klarifika ne'e katak motorizada rua ne'e, ninia kolokasaun ne'e iha tiha ona. Orientasaun ministru identifika postu Cruz, ne'ebé dook liu, ne'e ida, ne'ebé ho kualidade hanesan komandante unidade, la muda, la inventa, ohin informa tiha ona komandante postu Cruz, para depois ami halo rodajen motór ne'e hotu, bele liuhusi tasi ou bele liuhusi rai-maran, sei lori ba Cruz para entrega ba postu Cruz. Motór ida, no postu Citrana. Postu Citrana. Iha tentativa atu apoiu mós motór ida tanba postu Citrana halo patrullamentu la'o ain a pé to'o iha Naktuka. Tanba ne'e maka motorizada rua ne'e la'ós hela iha kuartél unidade, kuartél unidade nian, ministru ohin hatete ona katak sei fó apoiu tan, nesesidade ne'ebé mak presiza, sei apoiu tan. Ne'ebé ida-ne'e maka husi parte UPF relata, ka transporte ne'ebé fó apoiu, sei apoiu mós unidade, para depois halo movimentu, nesesidade membru sira, tantu iha kompañia Alfa, Bravo, Charlie, ita fó apoiu para depois membru sira labele kestiona kona-ba apoiu forsa seguransa, no halo apoiu ou koordenasaun servisu TNI, Polri, no autoridade relevante sira internamente Timor-Leste nian ne'ebé sira husi liña fronteira para fasilita membru sira, inklui mós ha'u komandante para halo movimentu ne'e rápidu. Labele lentu, mesti rápidu. La iha tempu ita bele lentu. Tenke rápidu la koordenasaun. Mezmu ke nesesidade be mínimu, maibé mínimu ne'e la hamate ita-nia vontade para bele garante seguransa iha fronteira. Ami tau fiar ba komandu PTL, tau fiar ba ami-nia ministériu, katak nesesidade ne'ebé mak ami sei presiza mai tan, ami sei hato'o mai ne'ebá, para depois papél ministériu nian, papél komandu nian, para bele apoiu ida-ne'e. Segundu, transporte ne'ebé unian simu, dokumentus ami hetan ona, ami sei rela hato'o ba komandu para alista iha aset PNTL nian, aset PNTL nian. Para labele iha problema kona-ba kombustivel. Ida-ne'e maka pontu de vista, hanesan kualidade komandante unidade, relata ba kolega sira. Postu sira, postu ne'ebé estabelese iha liña fronteira, postu ne'ebé ita koloka ne'e iha 46. Inklui kuartél kompañia nian, inklui kuartél hamutuk 51. Televizaun 13. Maneira atu koloka televizaun ne'e iha postu ne'ebé, ne'e internamente ami mak sei koordena, para depois bele koloka tanba tinan kotuk ministru, hamutuk komandu jerál, hamutuk diretór, kolega diretór sira Ministru Interiór, ba identifika membru UPF ne'ebé koloka iha liña fronteira ne'e, 2003 até agora, balun seidauk monu televizaun. Tanba ne'e maka ami espera katak sira ne'ebé maka seidauk pernah haree televizaun ne'e, agora ami bá koloka para depois sira bele asesu informasaun. Reportajen Melania Conceição, Olga Soares, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, Keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.